Hello. Hello. Yn... O, no. Da fo. Syth i fewn iddo. Os dwi'n yn y chat, ac yn dweud ysdi'r... Fucking hell, uchel. Dweud bod dim yn iawn. Diolch yn fawr. Edrych yn dywyll yma, ond dwi'n meddwl bod monitor yn dywyll anyway. Dwi wastad yn cwyno fod yn dywyll. Ah! Lle oedd o'n neithio? Let's have a look. Bod yn yma, da. Hal Will. Long bound by worldly cage, now free in nature's sage. Je feit met. No, so. Have you seen those nameless souls adrift on your path? Oh! Their wheels float aloft, never to fade. Shame, your god serves little purpose, and mine answers solely to me. I know a way to guide the souls, mend their paths, and set them free. It will aid you. The hell? Pob yn neud stwff efo gofyn I fi yndi. Now, this is better. This god, though humble, may save the lost, banish their obsessions, and guide them. Be mae hynny'n golygu? Someone's mastered the art of spirit absorption. O, hwnna dwi isio. For one as destined as you, we are like tumbleweeds. Okay. Fair sights fade, the road has claimed, your heart will guide you further. Fair sights fade, but within I give them the road. Ddylia fi gallu cael ei tri'r spirit. Yay! Dwi'n neud efo hwn. Oh my god, sbi. Tai fewn iddo fo. Iawn, lle rei hwnna wel. Dwi'n... Okay. What the hell is this?
Okay, so dwi'n... When key is full, press... Okay. Okay. I should die at the end of it. Okay. Okay, let's play the game. Hindi ben cryfach. My god. Ti'n lawr hwn on? Yeah? Assume those are consumed. I'm really going to be mental here. It's a map in handy there. Yeah. Whoa! That's it? Ah, she's up with the cocky. How did we miss it? Oh! Ti'n deal efo'r camera cyn fyw yma.
Easy. Easy. So dwi'n cymryd i bosses mowr ddim yn... Ooh. Okay. Oh, mae'n just codi defense in general. Okay. Na, diw bo. Mae'n job weithio gwybod lle dwi'n cael a ddim cael mynd. Chdi. Dwi'n... Mae'n bollocks. Mae'r lunges yn bollocks. Oh shit. Ah! Concio yn teimlo weithiau. O iawn, oce. Dwi hwn, neis. Oce. Oce.
Mae'r dilena yn bollocks. Good ook er mij rond van doen. Just klaar with him. Okay. Basically him health and do what I'm about. Basically him health back and annoying. Oh, does she remember her health? This humble one's name is Guangmo. Should my demise come by your hands, please pass this message to my master. Searching for deity, mortals do aspire. She won't know her health. Craving immortality, Yao Guais surely will conspire. And he lit saying, Save your own effort. he literally just hit that mewn hwnna. I know. Be the chances that I just hit that drwy hwn wan? Pwy yma di mynd? Yeah. At the very end. Ah! Dim alike. Fuck are the things in there. Tempted to just level up in there, chydig. Mae'n tebell ydw i o level up in there.
awful nid hynda. Dyma dda iawn ymddeitha fi. Effort. Sut ti'n gael fi fyna? Un i ddad. Be right back. You know. Did you miss me? Fucking poison shit, man. What is this poison shit? Ah, I don't know though. Let's see, Vanna. Wow. Vet vem. Nearly 32.
Ah, na fucking hein, you know. Syth trwy'r bambŵ na. Syth trwy'r bambŵ fatha oedd o'n ddim byd. Cos be fucking magic. Fight me! Ti'n meddwl sy'n lot o hyn yn y gêm. Yn beth o fe moedd. Da, yn gwybod i'r bar glas na sgwni fi. Gather. Gather o stwff dwi'n mynd dall beth i nhw. Fe cofio un explodio. Easy. So chi'n trio mynd i lladd y boi ma heb life fan. Dwi'n mwyn beth ffocin. Tys fy hein di newid yn fydd. Sgai'r basics lawr. Heina wedyn.
Oh! In the very end, Okay, we're not gonna have it. all dim alive. Come here. We're not gonna have it, them all. Oh, hold on. Ydw i angen gwisgo'r mask? Oh, I should be able to just... Oh, come on! The fucking poison shit now. Save your own effort. Ma'r game bach yn unresponsive weithiau da. Dwi'n bydd i crafftio. Mae bamboozle fo'n edrych yn mynd sens da.
hawdd. O'n i'm yn stressed o gwbl. Possession obsessed. You. Die, you die. Guanmo. Guanju. I remember now. The evil monks abetted Elder Jinja to burn the great sage and alive. That's these two. I thought they were already turned into ashes by that fire. Who would have thought they had turned into Yaogwais? Ta, be di hwnna? Dwi di level hwn yn fyny dipyn ond o, hynny di peth da. Considerable increase. Nid yn poeni hwnna. Yn poeni hwnna. Dau. Ti'n... That's the way to go. Okay, fine, we'll get that. Oh, look this. Dan moest de voort heen. I'm going to be out with the card, innit? I have an ominous feeling. After the bell rang, it seems as though the resentment in the depths of the mountain has grown. Ah, forget it. Overthinking won't help. Your presence has already made a mess in the mountain. Why not go ahead and take them out once and for all? Onwards and upwards. Let's go. Wel, be dwi'n neud efo hein, ie? Hey, monkey mates fi. These snake guys are nothing to fear. Snake gall steeped in drink, though, makes a fine tonic to flush malady. Here, here, young friend. Be my guest inside. Be ti'n mynd i werthu fi hwn? Well, well. I'd stake you're one more monkey from Mount Huaguo. I've met many of you. By rank of birth, you all...
Ooh, okay. Or to call me forefather. The brief moment. Okay. But I'm just... troves. It What are we doing then? The brief moments after using... Oh iawn, oce. So mae hynny'n soak. something... Dwi'n gwybod nôl at chdi. Wineworm. Okay. Remember, young friend, a sip makes one tipsy, many sips make you hammered. Good one. Beth sy'n yma? Ooh, Lucas. Oh, no, a boss battle written all over it. Be di si? Pro gamer yma. Hailed bird, what dimmed your shine? Past's grip beyond our grasp. The future we may still clasp. O, metio. Metio gynna di? Na, chi. Late is the hour, young one, in which you choose to stain my tranquil abode. Pray tell, to what end do you seek? To kill you! Gentle, yet it engulfs all. The power of water. Can you feel its touch? Ebb and flow. That's it. No. Whoa! A ripple awakens, not without a filter. Tau. Upon it. That is my answer. Unfit. Nick to cael y hang o'r iframe sy'n gael o fo.
Just gewoon een charge nu winnende. Ah, was tam se? Oh my god! Du bist es mit! Unfit as I deemed. Şu was der Ding da. Mae hitboxes bach enough. Ella dwi wedi chwarae... Ella dwi wedi arfer efo Souls games. From software games. It's stwff dal fi weithiau, dwi fatha. A ripple awakens. What? Mae hwnna'n bollocks, ie. Sut dwi'n dodge hwnna? Yes! You have forced my... Oh, nah. Pen is stage 2. Now you shall face what I truly am. You're more faster. You're more fast. Courage alone will not guide you far, imposter.
Wat we doen nu? Jyst yn cael un lefel arall. Oeh, dit heb je wind aan. I'm walking away. $25, yeah. It's got disgwyl hyn. Maar wat? Yay. Kom op bij die voorbeen. Ja, maar heen gaat die niet doen. Okay. Is de hel heen?
Nüüd är hon där. Okay. Ideal. Monkey man. Doing monkey thing. Monkey man. What? Rest. Ja, du kör. Oh my god! Ah, okay, well done. Shit, du det visste jag. Yet it engulfs all. The power of water. Can you feel its touch? Shit, du... Fucking hell. A ripple away. Summoned by Oh. demons. Do you still not see it? You have forced my hand.
Go bod tros. Courage alone will not guide you far, imposter. Black myth. Stats. Hwn. Dwi'n dal yn barod. Sut dwi'n optimisio be dwi'n neud. Dwi'n crazy XP fam. How to level up fast. Ni'n yn barod. How to dodge. Siwr dwi isio. Which abilities? Let's have a look. Which abilities? Best skills. Okay. Offer insects.
Dwi angen... Hwnna, ie? Ie. Dwi angen health, ie. As in big time. Ever Essence. Rhan 2. Is immobilised. Un spin arall. Dwi angen gallu neud y bits gynta heb iddo fo. Hwnna, sbia! Denying fate leads. You. A ripple awakens, not without wisdom. Dwi'm yn gallu neud combo fi! Better than God's the power of water. Can you feel its touch? Denying fate leads. Bane and bliss, summoned by deeds. Still. Shit, lle dwi ddim yn gana hitio dwi. Unfit as I deemed. Stamina to health, though.
Dwi'n poeni am hwnna hwn. Na fel la. Dwi'n mynd y fel la. That should be better. Trio cadw bag of tricks fi gyd ar gyfer yr ail stages. Gentle. Get it and go. What? And blow. Sut ti'n gael just decide... Ripple away, not without a stir. Reflect on it. That. Ugh! Pwynt o son. Os dwi mor zoomed in, dwi'n mynd i fucking gweld beth ffwc sy'n mynd ymlaen. You have forced my hand. No. And flow. Will not guide you far, imposter. Should have a headbutt thing then. You will.
Dan moest nu fiant yn hwyr. Okay. And bliss, some deeds. They're still not seen. Fuck off! A ripple awaits us, not without reflect on it. That's F off! Sut wedi dodjo hwnna? Denying fate means Swim health fan. Patchy, patchy. Mae'r combat yn patchy. you have forced my hand. Mae'n rhaid stwff so, sim hwnna di hitio fi. What I truly Da, dwi'n shit yn What? courage alone will not guide you far, imposter. Dim gymaint ffaith fod y lock on. Mae'n just yn... Mae'n stwff yn hitio chdi weithiau dwi ddim hitio fi. Yr boi mynd wedi, yn rei bit o hitboxes fo, just ddim yn animation fo. Just not there. A mae'n boi ma'n two-stager, so rhai fi cadw stwff fi. Oh no. Mae timing hwnna ia, dwi'n gwybod be am y dysgu fi wneud. Gentle, yet it engulfs all. The power of water. Can you
Dwi'n methu goffan combo fi. Dwi'n dda... O na, dwi'n methu... I think I'd gymaint o bollocks. A dwi'n wastad dau fyna, I'm fucking... So'n gael eto. Sut ma'n gael bob tro? Oh my god. Okay, mae'r tools gyd gyda fi hwn. Forced my hand. Now you shall face. Fuck off! Os fi ddim health fan i... Game of bollocks, eh? A game of fucking bollocks. Imposter. Dwi'n gallu gold attacks fo. Weithio, just cos mae'n fucking door. A mae'n fucking chwifio round the shit. I've got this. Dwi'n multiple Fallout solos, duos, trios winner. Sut mae hwn yn... Yet it engulfs all the power of water. Can you feel its touch? Denying faith means death. F off, os ti ddim gael fi fyna. No way. So, mae di seidio an, mae eisiau lladd fi, li. A ripple awakens, not without a stir. Reflect upon it. That. O, so hwn yn gael fi, so hwn yn gael fi.
Oh no. Oh, Andy. The power of water. Can you feel its Tau, the fucking gig. Hey, don't act shed. You have forced. Dwi'n mynd twtio Football Manager, not touching it. Stress, dwi'n mynd stress. Now you shall Pwy sy'n deud, pwy sy'n deud dwi'n stress? truly. F off! Fuck off! Oh, I'll attack you. Oh, insufficient mana. Shit. Courage alone will not guide you far, imposter. Dwi'n gallu na mana. Sut dwi'n gael mwy o mana? Damage reduction for a long time. Don't care. Brew, be lle brwio? Hey.
considerable... Oh my god, yeah. Be fi hwnna? Pwy? Okay. Iawn. Drag myself up. Let's go. Faint the long time though? 30 seconds? 5 minutes? 2 hours? A ripple awakens. You are nobody. Vain and bliss. Okay. Gentle, yet it engulfs all. The power of water kills thieves. What? Oh, thingama. A ripple awakens. Not without. Woo! Chanson. Good You Janson. have forced my Oh, Tau. Okay, so mae gynnu fi... Yes! Hawdd! Fucking hawdd!
Oedd o'n hawdd, nes i ddim stresio gwbl. Nes i cadw'n glir, nes i clear mind yn neisio hwnna. No ill will, I bear. I'm merely my brother's eyes and ears. I feign my loyalty to guard this path on the bear's order. Your destiny's bleak and stark. In its grip, we share the mark. The Guanyin temple now lies in cinders, yet the elder soul endures. The root of greed ever fosters the stem of suffering. Be sy'n siarad am? Elite mentality. To forget the thing Elite. you truly. Sign up for my 10-week course The three bells. on elite mentality playing Black Myth. Do you too desire that? Are you an alpha male? Ceaselessly hold dear. The bells. 3 bells were set in the mountains since the Black Wind Gwy's return, yet no one is allowed to go near them. Maybe the bells have something to do with the temples burning. Yeah. His words sound like truth to me, little monkey. Stay sharp and keep a lookout. Sy'n byd Ew. Dwi'n mwyn sy'n fod yn hynny ddim. Gobeithio fod dim yn y chat yn gweithio heddiw, cos dwi'n... Ww, sbio! Lle mae fanna? Lle di fanna? Dim fi nath pwysio next o fanna. O, 3 bells, oce. Dwi'n iwsio ffosa bot wan ar gyfer Twitch a Discord. Oh my god, i dirty cutio yma. What? Dwi'n mynd nôl i fwn... Dwi wedi bod fan mynd yn barod. O, chat bubbles, be hwnna? Dwi'n meddwl hwnna'n cool fyd. O'n i'n meddwl sef o bach rhy naff. Dwi'n teimlo fod yn oce. O, chat. Dwi'n deud hynna, de. Dwi'n deud hynna, de. Chat. Okay, game capture. Ah. Dwi'n meddwl yn cool. Dwi'n meddwl os ydy'r text rhy... Di'r text rhy... fawr. A dwi angen ei hyn. Dy well fel la? Ty dy well... fel la. Hynna di original size. Be, mawr ti isio fo? Fel la. Okay. Ti'n meddwl o'n... Ie, dwi'n... I think that's good. Dwi'n put fel la. Y rheswm, dwi ddim yn reid... Real talk on iawn. How the sausage is made. Small time streamer, ac
Emrys, ti'n rei chat y fama, ond sgydych chi ddim chat yn fama. Pam ti'n rei chat y fama, Emrys? Emrys, pam ti'n mynd i hynna? Good reason. Sa'n ddim lot o bobl yn chatio yn chat fi. So weithiau, nes i wneud un stream un tro, lle o'n i'n chatio... Can i'n chatio? O'n i'n streamio Final Fantasy 14 am toch 8 awr. Ac oedd yr un, oedd neb, literally, neb di siarad efo fi am to 5 hours. Ac oedd o just, oedd rhywun wedi gyrru'n negas yna fo, ac oedd yna am y 5 hours. Ac oedd o very humbling a very embarrassing. So hynna pam, yn y gameplay, dwi'n personol, dwi'n licio os yna chat efo yna. Yn bersonol. I ego fi, sgrif i ddim chat efo yma. Os i... Dwi'n meddwl fe hynna digon teg am wan. Dwi'n meddwl. Dwi haircut ar y gofio. So, hefyd, dwi isio... Di'r llun ddim yn gam. Di'r llun ddim yn gam, by the way. Hefyd ta, iawn, cwestiwn arall ta, ti yma fi de, be di gora? Fel hyn de, ta de. Hyn. Hyn o'n i'n stryglo fo ddoi. Fela. Ta. Fela. Ti'n cofio... Ti'n cofio... Guaranteed ti... Mae'n rheswm pan mae fel hyn gen fi wwan yn fyd, oce? Ti'n cofio... Eisiau ddod yn top o wan. Ti... Dwi'n meddwl, os ti'n chwarae gêm, heb... Mae hwn, de, be mae hwn yn atgoffa chdi? Be mae hyn yn atgoffa chdi? Be yn atgoffa fi o pan oedd Limi troi streaming setup o 90 degrees. T'w cofio hynna? Ti'n cofio pan oedd Limi... So, basically... Mwynhau'n Caernarfon, di fanna. Car fi fanna. Caernarfon. Os dwi'n gallu rhaid beth o fanna? Dwi'n gallu rhaid hynna? So... Lle dwi? Be yn ei wneud o'n? Ti ddeitha fi reviews yn ôl, ia? Cytuno. Dwi'n shiftio fel la. Oh! Mae na streams na fi. Mae na streams lle mae chael, dwi'n gorau cael cyrta na. Mae nhw'n very Limi-esque. Ond y issue ydy, sgwyn un lle arall i... Sgwyn un lle... Cos mae hwn yn living room fi, mae hwn. Mae soffa fi a television fi fyna. So, dwi'n misio setio hwn yn fyny... Dwi'n byw ben yn hun. Real talk. Dwi'n byw ben yn hun. A am y misoedd gyntaf oedd computer fi yn y room spa. Ac yn meddwl, dwi'n byw ben yn hun. Pam ydw dwi'n stafell llear y tŷ? Constantly. So, nes i dod hwn lawr yma. Ti'n licio sef ama'n well? Na, di. Hwn sy'n gam, lle. Dwi wedi ffwcio bod i'n fyny fan. Guaranteed dwi wedi ffwcio bod i'n fyny fan, do.
Fanna dwi angen eistedd de, fel de. Dyna di ffwcio fama fan. O na ddo. O dwi'n mynd bei gael y fama, so fama mae piano fi. Ond swn i'n licio... Dwi eisiau mwy o stwff yn fama, ti'n allu feddwl? Be allai gael ddo? Be allai gael? Sia. Gamer posters. John. Mae hwnna ond yn 13.29. Sef fysa hwnna, ti'n fel? Yn fanna. Yn 60. Ie, hwnna dwi eisiau. Ah, oce. Eisiau. Yn da. Digon ffocin da. Oce. Ti chwerthu. Ti eisiau gweld beth sydd fanna? Ti eisiau... Mae gennym fi llun 350 quid, oce? Dy gennym fi fanna. So, literally, de, pan dwi'n sbio fanna fan o, meddylia... Lle mae o? Oh my god. Hwnna iawn. Without a word of a lie, de. Mae hwnna... Yn fanna. Gyda fi. Mae gyda fi hwnna. Gyda fi. Mae hwnna yn... Faint oedd hwnna gostio fi? Tafloc. Faint oedd hwnna gostio? Ben Smith. Fucking hell! Nes i ddim talu hynna. Nes i ddim talu hynna. Faint nes i dalu? Nes i ddim... Nes i ddim talu hynna. O, mae hyn yn wahan... Ie, mae hyn yn fwy. O, mae hyn yn canvas. Just print gyda fi. Oce, o'n i'n hynna. Ond mae hwnna yn fanna gyda fi. Dwi ffansi symud o, cos mae pob sydd wedi tu fi'n cysau o. Yn absolutely cysau o. Oce, dim hwnna. Hwnna ddo? Dyna window sticker.
Etsy, let's go. Fel rhywun de sy'n weeb de. Wedyn nhw jyst gael hwnna ar... O, dwi rili eisiau llun ar iddo wal. Beth ti isio? Headphones. Alla ni AI art. AI, dwi isio. Hwna. O, dwi isio Etsy. Gaming poster. Be alla iwsio ni AI? Dwi'n gael talu am hwn, dw. Tai. Ti'n neud ta? Ti'n fi... Dwi'n gael gyfewn i hwn. Un eiliad. Un eiliad. Dwi'n mynd i guddiad sgrin fi tan dwi'n logio fewn. Dwi'n eisiau neb. Mae gennym fi ChatGPT account. Gobeithio dwi'n gwybod prynu credit i hwn. Yeah. Was this you? Yes, it was me. Why are you trying to do art? Dos o Google. Yes, it is me. Okay, beth dwi'n cael a ddim cael neud efo man. Oh. Logio fewn et? Dwi'n newid logio fewn. Hwna? Shit, be ni isio fan? Dalu. O, ti'n gael talu am... Sbia? No. Tai. Picture of Welsh gamer having a good time. Welsh gamer with glasses having a good time. Yes. Oh! Oh shit. Oh my god, sbio hwnna! Mae'n un o'r fi. Yn Canifalu, sbia? Scary, de. Dwi efo'r Corsair K70 red. Ie, yeah, hwnna. Download. Okay. Picture of man in glasses in Caernarfon touching grass.
Yes! Swinner? Oh no! You've reached the image creation limit. Swinner? Well, I'm basically in V, yndi? Well, I'm basically in V. Yeah, don't get me started either. Game hwnna? Oh my god, meddwl hwnna ta? Meddwl hwnna ta o fi. Gaming zone. Oh my god, Spear. Pwys... Spear. Oh my god. Spear ta? Purple. Oh, hwnna. Digon o hynna. We've got quick pee y ddau nôl. You know. Iawn. Game. Be ni'n neud efo mor? Yes, please. Ooh, okay, well, that is progress.
Craft armor. Yes. Yes. Crafftio fo. Ond dwi'n misio chdi. Okay. Dwi'n mynd nôl I... Fama. Cos o'n y bit yn heb di bod, doedd. Cos the game just assumio ni eisiau mynd ymlaen. Oh, that's it, mae gynnu fi... oh, yeah. Gyda fi rhywbeth ar y gweill fyd. So, dda Summer of Scylla. Sgyn Limi. Be am hydref Cefn Gwlad. Dwi ffansi gwachad Cefn Gwlad ar stream. Dwi'n meddwl so'n cool. Blackwood Key. Coming for our master. You must get through us first. Okay, mates. Sorrow. Alla'n meddwl yn byd arall yn y Gymraeg I fi gallu neud efo. Oh, just yn mynd fyny yma. Okay. Meditate. Ai fel hyn ma China. Oh, okay. Efo. O, dau? Ein, cyd...
Oce, hwnna nesa. Oce. You've come to the wrong place. I beg to differ. Måste vi få iawn iddi. Monkey to show up here. Saw your face before. Dwi'n meddwl dwi'n mynd nôl i'r lle hen na ni ddim. Years. Boi yn mynd cael shit allan ni. Built the temple. Now it's grander in scope. All those monks consumed by the fire turned to wandering ghosts roaming in Black Wind Mountain. It was I who granted them eternal repose. Da iawn. I have even restored the charred scriptures piece by piece. But oh yes, I always knew. One day you shall return. Still think you're rock solid? Start the bells for your march. You failed! I was ascended to deity by Wukong. Who are you to stand against me? Oh my god! You have ruined everything! And perhaps I can even grant you a title. Sut nes ti dodge hwnna?
No! You think to be like him. Just boy him over second. You challenge me without even letting me have dinner first. I am the Black Wind! Still think you're rock solid? That's a familiar. You won't burn the temple down alone. That's all you're capable of. Show your hand. Oh shit. Ah, I'm blocking it. Stay, and perhaps I can even grant you a title. Ah, smäckaste. Yes! You have some cheap tricks. Meet me at the summit if you dare! Cheap tricks. Let's try on your fucking space The spell he thing. just cast may appear intricate, but it's not hard to learn. That Black Bear's expertise is lacking. Serving Guan Yin didn't help him much. But what he left here could surely help us. Consider today your lucky day. Cloud step. Focus and disperse, illusions traverse. Oh, bescherm dan fucking riddles. Nou, dus ja.
You still have a lot to learn. But give yourself the time. Easy. Must have been mynd nôl i'r bit o'n i gynna. Yn amlwg oedd y gêm eisiau fi fynd sort yn ffordd. Oh my god. Right, mae gynnu fi... Okay. Rest, weary traveller. Coming for our master. Stop him, lad! So nhw'n atgoffa fi? Yr orcs yn Lord of the Rings. Woo, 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 woo! Oh, shit. Don't forget the spell you just learned. If your spell?
Be mae'n actually neud? Okay. Oh my god! Fuck hwnna? Wolf Assassin. Os i ddim yn dewis hwn, ie. Dwi'n gwybod pa ffordd i fynd. Dwi'n cael yn ffordd na. What? Mae hynna'n shit. Spear? Lots of fucking statues, Wes. The thing, yeah, but China fatha lots o hyn yndi? Master promised to reward whoever kills the mountain. Oh my god. Hawdd. Hawdd. Na. I nôl i fan'na. Mae efo boss written all over it. Cyn i fi orffen y mynoson, na i mynd i fama. Be oedd hwn? Good progress yw. Dwi literally heb di stresio o gwbl. Sy'n dda.
O fan'na ddeisi de. Mae'n ffeit o yma yndys. Oh my god, yn hein! Oh, thank me to God. Oh, finally then, the 3 bells sang. Disciples come, I hear travelers approaching my temple carrying new treasures. I cannot see you, but I recognize your odor. It cannot be you. You are back? It must be you who took that Kasaya. Now give it back! Dwi'm yn gwybod beth... Oh my god. Mae'n mynd i weipi fellan, di? Cymerodd hynna dwi wedi wneud. Oh my god! Un go arall. Un go arall. Hwna'n teimlo mwy dŵr bod na'r llall. No, shift efo! Okay, siwasta hwnna.
Be dwi'n gwybod fod i'n neud fa ma? Oh my god! I mean the best ever Black Myth Wagard we've been in the game play ever. 270 years spent. Fucking hell! Cassia's collection. O'n i'n methu neud o ddoe. A sbia? Still one short without his. Namaste. Stop. Ei, ti di gweld o? Allan chi diddori mewn pecyn ffrwydrio a ddynwyd. Ti'n gwybod beth? Ti'n methu reid trio ar ei URL yno fo. Paidwch chi'r URL yno fo, actually. Mae URL yn blocked. A fyd, dim fel am yn neud ac os ti fod yn mynd, hey, what game are you playing? I love it. I'm not much of a gamer. I'm a noob. A then discovered, what game do you like? I don't know. I just, I've just seen this. Do you stream a lot? What games do you stream? Oh, okay. Would you like this? Oh my god. Don't get me started. Oh, well, got done. The fireproof mantle. The great sage borrowed it from Virapaxa. How did it end up here? Yes, okay. You must have freed that miserable soul. O, ti'n cael? O, na. Mae'n... Na. Prologued by a Na. Ma URLs yn iawn. Na, ti'n mod. up the mountain. Ti'n mod, dar gost. Ti'n cael neud. Na, ti'n mod. Ti'n cael neud cos ti'n mod. Ond do. Ti'n beth dwi wedi... Mae Fessbots de. Mae gynnu nhw database o known shitty URLs. So mae hwnna hefyd yn cael ei blocio. A hefyd, yr unig pobl sy'n cael URLs o fyna wan ydy... ydy mods y fi ar bots. So there's that. Ti'n pinio? Oh, pin this message. Hefyd, nes i ddysgu amdan yr announce.
shout out. It's behind, so cool. Shout out to Clavier Real. Swear? Announcement. Dyna ti, dwi am gorffan wan hefyd, am wan. Dwi falch ti'n iwsio'r... Mae hynna'n free emotes. So, dydwch i ffrindiau Twitch chi gyd. Amdano fo. Ia, dwi am gorffan i fanna. Dwi'n meddwl, mae'n good as any place to stop. Fel dwedau y Sais. Ond o, agos y sydd yma, Ffosabot. So be, dwi'n meddwl un go ar y hwn. Just un go ar y boss yma. Be dwi'n neud fyna do? Yeah. Ooh. Yeah. First time, man. Pe bynnag di boss yma. Going in blind. He once told me, out of sight, out of mind is a fool's task. Seeing but seeing through is what wise men do. But didn't he turn mad by what he saw too? Oh my god. Oh my god, Spit. Sut wedi bod hwnna?
Oh my god. First fucking time! Fucking first time! Fucking namaste and that all. Oh, paid him the second. Paid him the second. Cunning wretch! Well, spare your sorry life for today! Fortune is no longer on your side! No one will come to your aid. All I need is to take it elsewhere and rebuild everything anew! Disconnect that. Bitch! You're a big bitch! Bit, do another. Yay! Oh, pardon me, young sage. Mercy, young sage, have mercy. I was just a pawn of the Celestial Court. If given a choice, who dared to challenge the mighty wrecker of the Celestial Palace? His words ring true. No matter how daring he was, he had not the nerve to harm the great sage. There must be someone else pulling all the strings. Exactly, and this thing is eerie. I have no idea how to make use of its power. Except to enshrine it up there, tricking lesser Yaoguais into offerings. If you pardon me, I'll go back to Guanyin to atone for my actions and be put back on the engaging band. You will never see me out there anymore. Oh, ignore his nonsense. Go now, little monkey. Go and retrieve the great sage's relic. I am Monkey Man. Oh, hwnna'n un, hwnna'n un headbang yna. Si fi dal yn clem beth ffwcs yn ymlaen, da? What? Look din! Di'r art style yma. Di'r art style yma wedi dod o draws o gwbl. Yndi. Journey to the West ydi o. Dwi ond yn gwybod the basics o Journey to the West. A.K.A. Monkey Magic. Yeah, A.K.A. Dragon Ball. Hynna di Dragon Ball greiddiol. Just retelling o Journey to the West. Fuck din. Dragon Ball da. Di Dragon Ball Z ddim yn Journey to the West o gwbl. Mae Dragon Ball greiddiol yn. Oedden nhw eisiau neud... Oedden nhw basically eisiau neud Journey to the West o Japanisio fo. Ond basically mae lot o...
early storytelling a anime Japan yn syliedig ar fatha Journey to the West Chinese. Mae'n Buddha yndi? Mae o di atteinio Buddha level. A oedd o'n siarad bod a gath o accidentally fod yn 4 gwaith. Ie, mae'n weird. Dal mae'n dall y stori. Dwi'n gwybod beth sy'n ffocus mynd ymlaen o fe yma. Ie, mae'r mwnc yr un stage yn 4 gwaith immortal. Mae'r intro y gem ar reit impressive. Os ti eisiau gweld yr intro, mae o dechrau stream dwytha fi. Mae o werth gwylio os dwi'n neud. What the hell? Mae rhywbeth yn neud efo Plum Garden, neu Peaches. Oedd y monkey... Oedd y monkey ddim isio job. So gath o job really hawdd, a gath o dal ffwcio fyny. Bereft of that Kasaya, how shall they show the world their ties are cut and their lust is quelled? Across streams, over hills, and through the black wind your blood has spilled. Wolves howl, snakes wind, flames lick, and the smoke blinds. Stumble on the lesser, lame, crash before their betters, shame. With such clumsiness, what destiny do you claim? As the small fish catches its prey, the bigger lurks behind. Dwi wedi dyseidio hefyd. Tyd yr timers gyda fi, Fespot. Diolch yn un bob awr, efo links i gyd. Mae'n nes o callau, ie. Ie. So mae'n 5 chapter. Oce. T'w be? Rhai i fi ddeud e. Dwi'n licio pace y gem. Ti'n ma link yn llefydd rhy hir. Bydd hyn. Yes. So mae'n golygu dwi'n mythu mynd nôl i fanna wan. I watched hwn a wedyn diwedd y stream. Ddim efo pen. What the hell?
reckon I got an idea why you've come here, my friend. Oeh, bedenken. Haste makes waste. I'll lend you a hand. Watch your step, eh? Get more shots and you'll be high and dry. What the hell? Pam dwi fe... Mae'r gem yn aswmio ti'n gwybod lot amdan... Felly ffordd wedi fynd ffordd ma wan. Diolch yn fawr iawn, Dark Host. Bydan linell Dark Cost wedi tanysgrifio efo prim. Ffordd ydy'r ffordd iawn. O, beth di bod yna? He looks like prey. So beth dwi angen neud hefyd, so beth ni angen neud, da angen neud fideo yn esbonio pobl sydd wedi neud Twitch Prime i pobl. Cos y mount o pobl da ni'n nabod sydd efo Twitch Prime a ddim yn iwsio fo. Stand ready. We are in dire times. Is it? Diolch yn fawr iawn am y tanysgrifiad. Dwi eisiau lle i safio, a wedyn ai... gorffen am y diwrnod, dwi'n meddwl. Ooh, okay. Ydy hwn sy'n... Ydy hwn yn gem sy'n entaisio chdi o yna, ydy? Ie, ti'n yn Souls person na. Dwi dal... Dwi dal o'r barn mewn mwy God of War na Souls. I'll die in that hill.
Ia. Dwi'n meddwl hwn... Hynna di o. Dwi'n meddwl... Mae'n edrach mwy Souls-like na ydi o. Mae o mwy forgiving na From Software games, de. Bendant. Ie, dwi'n lot o chdi. Dwi'n falch dwi wedi gael o ddo. Dwi'n enjoyo fo. Cos mae wedi cael... Mae wedi bod reit weird online amdano fo do. Rei bobl da, dim yn diverse. A rei bobl... Ia, mae just yn... It's Journey to the West, ia? Dwi'n meddwl, mae'n siŵr. Dwi dal yn mynd i chwarae'r un Jedi. Dwi'n yn dda. Ia, Yogi Coch. Lle dwi'n mynd i gael hwnna? Ti wedi chwarae'r ailyn? Ocê. Dim hwnna. Ca hwnna. Yn cael this shrouding black wind will attack. Just stick to hwnna, dwi'n meddwl. No, dwi eisiau silk. Oce. Dwi'n mynd i gael silk. Well, each sip restores 33%, okay? Lamb brew. Each sip instantly recovers 20% of maximum health. For a brief moment after, slowly recovers 25% of maximum health. Yeah? Doesn't make sense. To call 20%, for a brief moment after, slowly recovers 25% of maximum health. So we got 45%. Oh, silk, dwi isio.
Dwi'n prynu silk yma. Yndw. Ideal. Crap. Yes. Bye. Dau hein. Allai, wan. Crafftio. I'm digging the wheel on. Beth mynd yn iawn. Ei werth stuff. Iawn. Dwi am gadael i fanna am heno. Dwi'n meddwl. Yndw. Hwna fydd eisiau. Eventually. Sgynna fi... O, dau i wario. Ideal. Hein, man. Hein nesa. Iawn ta. Diolch yn fawr iawn. Beth y fel o thing newydd fi, oen, chat newydd fi. Dwi yn licio'r old school, ond o'n i'n fancy change. Mae hwnna'n custom CSS a whatever thing. Ti'n ffindio. Mae'n mwyn so'n cool. Anyway, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr iawn am y subio. Dwi actually yn joio game yma, faint dwi wedi bod yn rhegi a bod yn flin o fo. Peidiwch a cancelo fi. Cos apparently, di'r game ma ddim... Mae game yn anti-woke, apparently. Dwi'n very woke. As in go iawn, lly. So'n... Getting it done. Dwi wedi chwarae 6.7 hours. You're getting there. Stay woke. Os di o... Dwi'n adael chi efo tipit yma. Os di o rhwng fod yn woke a fod yn twat. Byddwch yn woke. Paid o bod yn woke i twat. Just... Sell fydd fel. Iawn ta. Dwi'n... joio. Mae be'n ysfory. Dwi'n gwybod beth di planiau... Di yn chwarae yn stream o gwbl yn ysfory. Dwi'n gwybod os ti'n ffansi Fortnite stream nos fory, ar stream yn chwarae. Fa ma ti isio. Godi yn chwarae. Wyt ti isio commitio i Fortnite stream? Gyd yn chwarae nid o. Plan. Ella ni testio'r thing na. Let's get the bread. Dwi wedi cael gormod o carbs yn barod. Na. Dwi'n ddim yn mynd i chwarae hwnna. Mae hwnna dde. Dwi'n gallu eto? Dwi'n gallu...
Browser stream. We capture. On-screen celebration. Be the on-screen celebration. Be oedd hwnna? Be di on-screen celebration? Heb dod fyny fe yma chwaith. Mae fod ar alerts fi, yndi? O, nath o. Nath o reid emote ar sgrin fi. Iawn. Ti'n mynd hynna off, na? O, iawn, oce. Ideal. Dwi ddim yn licio'r ffaith fod y power-ups na ti'n mynd i troi off. Sa neb yn iwsio channel points nhw. Ydy o'n gweithio? O, ia ar y Twitch, yndi? Dwi'n mynd gweld yn ydw. Mae ar... Mae hwnna... O, oce, so mae hwnna'n... So dyn nhw, mae dod trwy OBS alerts. Mae hwnna yn dod trwy... Mae hwnna literally ar y Twitch ei hun. Diddorol. Diddorol. Byddai'n sbio fa mwan? O ie, sports. Sure. O, dwi di mynd? O, dim yn fanna. Faint ydi hwnna, channel points na? O, mae o'n 500,000. Mae hwnna'n iawn. Ella ni'n neud betio. Ond, sbiwch? Let him cook! Let him cook now! Let him cook! I said let him cook! Dwi'n eto. Dwi'n meddwl rhaid fi... meddwl am y mug. Actually, de, allan neud y mug. Rhaid fi cael gwared... Dwi'n meddwl gwerthu'r mug i mwy. Dwi wedi stopio gwerthu'r mug. So dwi'n methu... Dyd sy'n flin. So mae gynnu fi hwn, de. So fe dwi eisiau actually chwarae ar y ddynod. Dwi eisiau proper game o hwn. Dwi ddim yn licio golf. Dwi'n meddwl fod golf ar gyfer pobl sy'n cysau gregedd nhw. Dwi ddim yn licio golf o gwbl. Ond... This. So mae'n mynd i'r game o hwn, de. So... Cawn o. Iawn. With that, dwi'n di offen hynny. Owain, dwi'n gwybod os eisiau game sydyn o... Dwi'n gwybod os eisiau game sydyn o... Fortnite, rhaid i goffin stream. Ond os eisiau, croeso i chdi wneud. Dim rhaid i chdi cofio. Ond croeso. Fel arall... Ie, dwi am gorffan. Os dwi ddim yn streamio efo hogia yn chwarae nos fory, mi fyddai yn streamio hwn, os ddim, dydd iau. Dwi actually enjoyo hwn. Dwi ddim... Emrys guarantee. Bydd bob un eiliad o gameplay Emrys Hobo o Black Myth Wukong yn stream live ar twitch.tv
/Emrys Hobo. No offline playing. Dim grindio a farmio XP offline. Os dwi'n grindio XP live ar Emrys, ar twitch.tv/Emrys Hobo. Os ydych chi'n gwachod y fyd, diolch yn fawr. Pam ydych chi'n yma? Pam ydych chi'n yma efo'r cyw yn siarad efo fi? Iawn. Ta ti bai.